tänään on meillä siis ensimmäinen tekninen tutorial featuring DJ Frank. Oh yeah. Mitä ma teen lihtsalt nipsu, yeah. Intro on läbi oma peatata. Ühesõnaga, tere, ilusad inimesed, siis täna on mul siis follow-up video eelmisele videole, kus ma lõpus küsisin teie käest, kas teile pakuks huvi see, kui me teeksime natukene siis sellise sissevaate sellesse Red Bulli konkursil osalenud video editisse nii-öelda siis. Ehk siis kuna mulle päris mitu inimest kirjutasid, et oleks natukene huvitav küll sellist tehnilist poolt ka näha, siis ilma pikem jutut asumegi põhjast asjakallale. Igatahes, meie tegime siis selle video Adobe Premiere Pro tarkvaras. Ma tean, et paljud teist võibolla kasutavad mingit iMovie't või ei olegi veel sinna jõudnud, ehk siis ärge laske sellel asjal ennast esialgu hirmutada, see tundub kirju ja keeruline, aga kui sa nii-öelda sellega kuskil pihta hakkad, siis järge mööda saab see asi üsna kiiresti tegelikult selgeks ja nii-öelda siis salvestub selline mällu ja käe sisse. iMovie't meil kahjuks ei ole, et kui te monteerite oma videoid iMovie'ga ja nagu suur soovane, me teeksime iMovie'ga selle asja, siis me tõmbame selle ja võibolla teeme lihtsam ülevaate mingi hetke sellest. Täna siis vaatame üle selle projekti meil Premiere'is, võtsime oma videost teile väikse segmendi, mille Frank teile praegu ka ette mängib ja siis lahkame selle nii-öelda pulkadeks lahti ja räägime teile natukene siis sellest Adobe Premiere'i tarkvarast või montaaži tarkvarast üle üldse. My name is Frank. I'm Oscar. And I'm Elvis. And we are a group of thrill-seeking adventurous dudes from Estonia. Whether it's modeling, DJing, or traveling the world for new challenges, we truly believe that money isn't the ultimate currency. Aga asumegi selle timeline'i peale. Siin on meil siis erinevad klipid põhimõtteliselt minu eelmise aasta seiklustest ja kuidas Frank selle nii-öelda kokku pani, mis idee tal selle asja taga oli, sellest ta räägib teile ise. Mina sellestasin sinna peale voiceoveri ja Adobe Premiere'i puhul on siis, mis tahes videomontaaži töötlemisel on oluline mõista seda, et tuleb mõelda kihiliselt, ehk siis asjad, mis on pealpool paistavad, asjad, mis on allpool ei paista ja Frank räägib teile sellest kõigest kohe natukene täpsemalt kuni mina ühe mõnusa tassid ja kohvi. Ei no, oligi, kõigepealt võtsime või no, ma võtsin kõik Elvis paremad videod, mis tal vähegi üleval olid YouTube'is, võtsin kokku ja siis hakkasin vaatama, et mis videos, mis koht oleks, mis kuhu sobiks ja hästi tähtis oli see, et oleks see nagu storyline, et ei oleks niimoodi, et ühe korra on päev, ühe korra on öö või on ilus ilmi, halb ilmi, et kokku ei lähe. Ja siis muusikaga koos siis hakkasin nagu kokku sobitama, et milline see parim on ja siis mingi algse versiooni saime valmis ja siis selle põhjal tegime ka voiceoveri siis, et ta on kohati selline tund, jätab siis kokku surutud mulje sellepärast, et meil oli ainult minut aega selle jaoks, et põhimõtteliselt siis kuvada endast, kes me oleme, mida me teeme ja veel see kuidagi lahedalt kokku ka monteerida, et nüüd siis limiit oligi 60 sekundit täpselt, ehk siis sellepärast me sinna sisse ka palju asju pressisime. Sellegi poolest see on väga võimalik ja Frank äkki lahkad neile selle timeline natukene lahti, mis sul seal on siis ja kus sul seal on? No siin ongi see, et iga klipp on umbes mingi siuke sekund, pool sekundit, et kui me vaatame siin esimesed klipid ongi sekundiga, osad on meil pikemad, näiteks see tuleb pikem klipp. Siis selle peale tegime alguses ka introt, kus siin tuleb näiteks Elvis, Oscar ja Frank, siuksed asjad peale. Ja kui te siin vaatate, siis tegelikult vasakul te näete, siin on V1, kuva hirgast, V1, V2, A1, see tähendab siis videokihid ja audiokihid. Ehk siis näiteks põhimõtteliselt see V1 on meie peamine videokiht, kus on meil kõik meie nii-öelda siis filmikaadrid. Ehk siis sisu põhimõtteliselt, minu reisisegmentides sealt midagi võetud ja Frangi ja Oskari, kas siis meie filmitud või kellegi teise filmitud materjalid, see on siis meie V1, kus on meie storyline, kus on klikid läbi, et seda storyline ära mängi, klikki mingid pildid läbi, te näete, seal on erinevad pildid, eks ole, sellest asjast. Ja siis V2 on nii-öelda siis teine videokiht, kuhu peale Frank antud projektis siis pani näiteks sellised efektid, et meie nimedega. Te seal näete, seal tuleb kaadrihaaval, kui sa lähed vaata. Seal tuleb nagu Franki nimi, eks ole, Oskari nimi, et see on natukene animeeritud selline, annab natukene sellist võibolla elavust või natukene sellist efekti asjale juurde, et asja oleks lööv. Ja all on siis meil põhimõtteliselt A1, A2, A3, ehk siis audiokihid ja seal on meil siis A1 peal on siis minu salestatud voiceover, ehk siis kui te selle panete kinni, pane see kõrgeks kinni, ehk siis mängi minu selleta kaadrit, siis minu seda juttu seal peal ei ole, see on põhimõtteliselt selline täiesti vaikne. Nii, pane kinni. Kui sa võtad näiteks ära selle muusika tagant,
eks ju, panen seda valgust, mängid. Siis kõlab see asi põhimõtteliselt ainult minu heliga, eks siis kui sa nüüd, oluline ongi see, et kuidas asjast tuleb asi on lõpuks see, kui sa paned kõik need kihid kokku, et Frank veetis siin selle asja puhul päris kaua aega, võibolla noh, kõik ei pea seda tegema, eks ole niimoodi, aga annab lihtsamalt ka teha, aga kui sa nüüd vaatad siia alla poole, siis siin on video kihte veel ja kui sa äkki vitsid neil üks aval mängida äkki ette, et vaata kihid, mis efektid sinna paned, pane selle soolo peale, vaata lihtsalt näiteks seal DJ selle plaadi keerutamise kohas, näiteks vaata panid selle plaadi keerutamise, mis sul seal oli. Seda alla poole veid. Näeb ka midagi. Siin on jää mingid audioefektid peal lihtsalt. Näiteks lumelauaga sõitmisel. Lainete mingi hääl on juures. Taga kostab mingi, noh, et on meri ja siis on land ja kuskil on mingid laevad ja laeva mingid pasunad ja asjad. Aga võtagi võibolla näiteks see sama koht, kus see DJ plaadi keerutamine seal on vaata. Ja pane näiteks, mute kõik audio ära vaata nii-öelda, pane kõik audio kinni, näita ainult seda plaadi keerutamist neile siis. Et te saaksite aru sellest, kuidas nagu asi ärkab ellu üks projekt, kuidas see kannab edasi lugu, ehk siis ei oleks lihtsalt nii, et sa vaatad seda kaadit, mängi üksi seda kaadit. Nii tore, keegi poiss mängis plaate, võibolla oli ööklubis, väga palju aru ei saa, eks ole. Nii kui sa nüüd paned sinna juurde näiteks muusika, pane muusika track peale, aine. Nii, natuke läks juba asi paremaks olla. Kui sa nüüd paned sinna juurde näiteks siis veel heliefekti, siis väikse klipi kuskilt YouTubist lõikesime välja, panime selle peale, Frank pani sinna peale siis selle, nägite, juba tekis nagu selline 3D-efekt asjale, et enam peaaegu nagu selline tunne, just kus oleksid ise see DJ seal olnud ja seda plaati keerutab, vähemalt mul tekib selline tunne, et see kõik annab asjale nagu väärtust juurde. Ja kui sa nüüd paned sinna juurde veel selle voiceoveri, paned nüüd salgusest uuesti. We are a group of thrill-seeking adventurous dudes from Estonia. Whether it's modeling, DJing, or traveling the world for new challenges, we truly believe that money isn't the ultimate currency. Eks ole, et nüüd te saate väga hästi aru, kuidas nagu üsna mingi 3 sekundi peale paigutasime tegelikult mitu kihti ja see räägib nagu loo oluliselt paremin ära kui see, et panna lihtsalt sinna siis näiteks kuskil konkurssi osaledes panna lihtsalt üks mingi tore videoklipp, eks ole, kui sa võtad natukene aega, veedad natukene rohkem aega, sellega teed natukene mingit kas helidisaini või loed mingit juttu peale, siis sa näed, kuidas asi on tegelikult mõjub oluliselt paremini, efektsemalt. Ja ta annab selle emotsiooni, annab nagu juurde, et sa oleksid nagu ise seal olnud ala stiilis, et sa ei vaata lihtsalt nagu pilti ainult vaata, et sul on nagu heliliselt on ka ikkagi, kõik jookseb kokku ilustina. Ja ongi, et 3D-efekt nii-öelda ütlen mina selle kohta, et selline tunne nagu sa oleksid peaaegu ise seal olnud, et see järgmine kaadal lennukiga samamoodi, et lihtsalt pilvifilmideks, noh, lihtsalt pilvifilmides võibolla ei ole sellist päris tunnet, aga kui sa nagu sinna sukeldud sisse või tuled välja, siis tekib selline tore efekt, kui seda korra mängid. No see näiteks lainetega tuleb, noh, muidu on lihtsalt lainetes kaader ja siis kui panna asjad juurde. This is Team Freefall. Veel kord, siis nagu ma alguses ütlesin, ärge laske sellel kõigel ennast nagu liialt hirmutada. See on esimene selline tutoriali laadne video, see on väike intro, insight teile üldse, et te näete seda tarkvara, et saate natukene asjast aimuma, üritan edaspidi võibolla neid natukene rohkem teha, kui seda huvi nagu jätkuvalt on, aga selle premieri tarkvara puhul põhimõtteliselt siis näete, Frank näitab teile, kuidas see asi on üles ehitud, siin tegelikult üle liia keerulist midagi ole, et teil on siis timeline, eks ole. Vaata, kuidas sul see paigutus on, seal räägi neile see ära, ma ei ole sinu selle omaga kursis. Mul on see erinev, mul on nagu teistmoodi keyboard seal, shortcutid ja igasugused aknad, aga noh, Frankil on oma käe järgi sätitud, aga see on väga loogiline, et sul on timeline on siin üleval ja vasakul seal all on ka Frankil mingid aknad. No see ongi terve selle väikse lõigu timeline on siin, kus siis V-d on üleval videod, A-d on audiod lähevad alla 6. välja, sõrst, et on audioefekte palju. Kihid siis nii-öelda, jah. Vasakul pool on mul tehtud siis kataloogid, kus mis on, siit võid leida audio erinevaid faile, mis on terve video peale. Nii-öelda sinu puhver või sahver siis, kus sul on kõik sinu materjali. Materjali koht jah, ongi mõistlik on nagu ära leierdada, et kus mis on, siis sul on endal nagu kergem leida, et siin on kõik videod, mis on selle kohta, kui sa tahad mingid videod eelvaadata näiteks. Eelvaadata, jah, ma ei tea, miks mul ei tule seda. Siinise peal. Ei tule selle. Klikkuks olema, siis tuleb eelvaate aknesse. Jah, sa saad vaadata ja siis ta hakkab otsas pihta näiteks terve video.
Või siis kui sa tahad mingit efekte lisada, siis võtad selle sama video, lähed effect controls. Ja siis siit saad vaadata mingi positionid asjad, kui sul on mingid muud efektid peal, saad neid neitimida ja samamoodi on ka audioga, et siin on päris mitu asja on ühel sellel audioklipil peal näiteks. Ja ühes on ka lahti arutas taas kord, sul on ajajoon, kuhu sa paned asju, kohast, kus sul need kõik asjad on, eks siis sinu sellest materjalisahvrist, sul on eelvaateaken, kus sa vaatad, millise kaadri sa täpselt tahad sinna projekti ajajoonel endale siis panna ja siis on sul playback, ehk siis nii-öelda esitamise aken, mis on siis see paremal üleval, kui sa lükkad seal play ja näiteks, siis ta näed, see on siis see parem pool ülev. Parempoolne ülemine aken, kus meil siis see kogu asi mänginud on. Ja täispikka video, et selleks, et nüüd aru saada, et taas kord nagu reegleid ei ole, ainuke reegel on see, et reegleid ei ole, see on loov töö, siin võite igat pidi oma loovust väljenda, kuidas iganes Jumal juhatab, et te võite vaadata referentsideks ära, ma panen selle video kirjeldusse kindlasti viited sellele videole, mis on siis Frangi laadis üles ehitatud väga ägedalt sellise voiceoveriga ja minutiaane ja ma panen sinna ühe linki veel oma kirjeldusse, kus siis cirka eelmise aasta alguses kuskil seal kevadel ma tegin TV3 filmikonkursil osalemiseks ühe video, mis oli natuke teistmoodi üles ehitatud, seal oli mul ka 3 minutit aega, aga mis oli siis effektide ja üleminekute poolest selles mõttes vaesem, aga võibolla siis jutu poolest rikkam, eks siis ma sidusin üleminekud oma jutuga ära, nii-öelda juhatasin selle nii-öelda siis muusikaalse või sinemaatilise segmendi sisse oma jutuga, ütlesin näiteks reklaamipaus number 2 ja see andis mulle sellise lihtsa hõlpsa võimaluse panna kohe peale siis muusikasse monteeritud selline lifestyle segment väike. Ma viskan need kindlasti viidetesse ära ja visake neile pilt peale, kui teil on küsimusi, tulistage aga järjest, et me saame sellised episoodidele veel teha, seda on väga raske ühte episoodi niimoodi tulista, sellest peaks tegema mingid 4-5-10 tunniseid mingid striime või salvestusi, aga ma loodan, et te saite nagu vähemalt nägite seda tarkvara seest poolt, kes no, inglise keelt valdab, siis leiab seda materjali YouTubeist ja igalt poolt Googlest nagu väga edukalt ja kui lihtsalt noh, mõned teist võibolla seda tehnilist poolt inglise keeles nii hästi ei valda, siis me üritame vaikselt teile ka eesti keeles seda siin tutvustada. Suured tänud Frankile üliägede videost, me ei võitnud, milles asi? Ei ole hullu, saab hakkama ses suhtes, et ei õnneks lähevad toredad tüdrukud sinna võistlusele, nii et elame kaasa neile ikkagi. Ja kes oskab paremini teha, teebki paremini, meie lihtsalt õpetame seda, mida meie oskame, näitame seda neile, kes võibolla vähem oskavad, on meist väga palju ägedamalt tüüpe, kes oskavad veel paremini, nendele vaatan meie alt omakord üles, aga tähtis ongi jagada seda, mida tead. Ja no üldse kui alustada või videot teha niimoodi ja väga ei oska, siis kõige lihtsam ongi see, et sa pead klipid ritta ja muusika taha ja ongi kõik, et sul ei ole vaja ühtegi efekti. Ja veel kord alustame sellest, et kõige tähtsam on see, et kui teil ägedad asju elus juhtub mingid seiklused elamused, siis võtke see telefon välja, ärge laske sellel tee peal ette jääda, et mul ei ole ägedat kaamerat või GoProd või teistel on nii. Telefonid on väga head, salvestage ära, tähtsam on, et telefon on nii pidi, eks ole, mitte Snapist on nii pidi, siis annab seda materjali kasutada ja ma ei tea, ka mul endal on produksiooni ette võtta Frank tegutseb meediamaastikul DJ ja igat pidi muud moodi nagu kasutab neid materjali enda kasuks ära, et saadate see võibolla selle materjali kas või monteerijale või kuskile meedia ettevõttes lasete nende eest selle materjali võibolla endal kokku klopsida mingiks video CV-iks või milleks iganes, tähtis on see, et see materjal on teil olemas ja ma arvan, et aitabki, mul sai kohviga otsa ja paneme uue kemeks hakkama, räägime Frankiga natuke juttu, mängi video mängu ja siis vaatame, mis edasi saab. Teiega näemegi järgmine kord. Olge ikka teine teisest teada, võidki jalgpedaalil lõboral kokku ei hoia. Tore teile jälle taaskord Franki inetud nägu näidata. Inetu, jah. Ja tervita ja jätta mu jälgijatega siis juvasti selleks korraks Frank. Jah, ei, üli cool, et saab näidata inimesele, kuidas mida teha. Muidugi Elvise vlogi, kui ta töötleb, siis see on kordades keerulisem ja raskem, siis seda seletada kõrvalt oleks niimoodi väga raske või mis seal tehtud on ja niimoodi. Aga ma ei tea, minge tehke videoid ja uploadige, olge tublid. Jep. Tšau. Olge tublid. Olge tublid.